Aolep ri tōl rej pād iṃaan. Rej pād iṃaan. Check, check. No receivership, no receivership, no receivership. No receivership. Eñin, television eo ear kobatok, ebuñ ṃōj bwe ejjeḷọk utiljin. Member in cabinet, president in cabinet, kautiej eok barāinwōt. Irooj im aḷap ro, aḷap ro, leadership ṇe adwōj, armej in Mayor Association, kōjwōj jiṃor ro irooj ad. Im ear kobatok ilo raelep rainin, ear bar kwaḷọk an armej in Pikinni elōñ iaami jab errā ilo decision an cabinet ilo raan eo inne ñan oversee payroll kab ṃani ko an. Im ilo wāween an ro jet kar eṃṃakūtḷọk iṃaan, ej juon wāween eo kōmij lo ke ejjab jiṃwe, im ejjab fair. Ilo an kar eṃṃakūt jet ri jidik kab jet ri pālle ñan kōṃṃan bwe en wōr jekjek rot kein, im cabinet kōṃṃan an decision without, im jab consult ippān armej ro aṃ, ak Vice Speaker, bōlen council in, innām ebar rup būruōm. Kōnke kōmij lo ke ear jab wōr two-sided story ak juon wōt, juon wōt content, innām ewōr meḷeḷe ko jej lo ke jouj eo jab errā ie kake. Im armej rein rekōṇaan joḷọk aer bwe eḷaññe ejjab jiṃwe aer kobatok ijin kōn kōḷmānḷọkjeṇ in. Ijoke ekōṇaan bōlen bwe clear e jet kōḷmānḷọkjeṇ ke ejja jar ko raar tok iṃaan. Im jar kein kōmwōj aolep ejjañin bōk aṃ kōḷḷā. Im ejjañin bōk aṃ wōn jemjem ilo an wōr misunderstanding ko iuṃwin jet treaty ko. Rej eaak ilo compact juon, im ṃani manager ro aṃ rej jerbal ippān lawyer ro aṃ emān ilo DC. Jejeḷā ke jejjo raan jān iien ej diwōj tok ṃani e. Im kōmwōj aolep jiṃor kōmij kijenmej im reiṃaanḷọk ñe etōprak ṃani e. Kōmij kajjitōk bwe cabinet en, kōmwōj aolep leḷḷap ro, rej ba ijo rej ba. Kōmwōj jiṃor ej kajjitōk cabinet en lift the restriction ṇe, im ukōte kōḷmānḷọkjeṇ ṇe ke rej oversee system in ṃani ñan kajiṃwe payroll im bwe ejjeḷọk bōd ilo payroll. Eruṃwijḷọk ṃani ko iuṃwin jet iaan trustee Conoco kar ṃokta ilo compact eo im trustee rein ilo bank in rej etale im wōṇāān aer karitok ṃani in ilo trust fund in. Im jej kajjitōk bwe en jako men in, ren bar reconsider decision in aer, bwe en jab wōr receivership tok ñan kien in an. Kōmij lo ke ejjab juon men eo e fair. Ak kōmij kajjitōk bwe en wōr juon aṃ kweilọk ippān cabinet council in im armej rein ilo iien eo ṃōj tata ñan ad kōnono ñan wāween in. Inaaj bar lukkuun clear bwe bōlen ejjab eṃṃan aō kōmeḷeḷe bwe epippip jar kaṇe in Anij eḷaññe. Ak ij ba, jar ko raar ikōtōltōlḷọk iṃaan. Aolep rej kōḷḷā jar, waanjoñak jar ko rej kōḷḷā. Rej kōḷḷā ejja USDA ṇe. Ejjeḷọk juon iaer enañin ruṃwij kōḷḷā ko aer im eruṃwijḷọk jān jar ko. Ejjeḷọk juon iaer ejjab cash power im āinwōt jar ko. Aolep eṃōj uniform ñan kōjjāmekwōj jān iuṃwin distribution ṃani kaṇ an. Eṃōj etok cabinet ej jouji jar kaṇ bwe en roñjake er. Ak kōmwōj ilo kōle kab ilo ejeje kab ilo Mājro kab kōm etal iaḷ. Ta ejjab armej in Pikinni men rej ta? Ekwe, ilo iaḷan kautiej im iaḷan ikōtōltōl, ilo ad wōj kajjioñ in sort out e political issue kab kōttōpar ko ad ilo wāween mour. Innām enaaj bōlen jaar eḷḷā ad kōnono ilo ad wōj pidodo iuṃwin ṃanit in ad im wāween kautiej kein ad ñan doon. Ak erup būruon armej in Pikinni rainin kōn decision in. Im kōmij lo ke ejjab juon decision ejejjet. Im epokḷọk, eḷaññe eṃṃan bwe armej in Pikinni ren maroñ split im ruo ṃōttaer im jako ṃanit im mour ko aer. Remaroñ kiiō dike doon bwe kōnke eṃōj ad aetok im bōk raṇ im ba kōmij bōk, lale koṃ bōk koṃwin jab aikuj in. Ak armej rej, kōmij equally distribute iuṃwin kien in an armej in Pikinni. Ejjeḷọk juon eutiej im ejjeḷọk juon rūtto. Eḷap aō bwilōñ bwe eitok jet armej jān ad advisor jān jekā im ḷōmṇak in itok im iwōj kōḷmānḷọkjeṇ in ad. Ejjab ilo local council kein wōt. Ak eñin ej waḷọk kiiō. Bwe kōnke kōmwōj inepata iien doon. Ejjab armej rej ba ñe etke ejjab rally. Bwe kōn ta? Ak etke āinwōt eṃōj an government kiiō itōn bōk control im bōlen ej ñe eṃṃan bōlen ñan e, men ñan e, lale kōn aer kōjjāme bōlen bar leḷọk ñan Jetōb bwe ren tōl kōj ilo ekkar ñan kakeem ñan e. Im jej, o, bōlen jej roñ ke wāween in bar jikin bwe ri tōl rej eṃṃaan in kōtōmṇak. Rejeḷā im reban kōtḷọk bwe jen ioon pok im ata jilmejān āinwōt ad jojolḷọk 77 iiō. Reban kōtḷọk bwe jen bar etal 77 iiō ilo jerata im aikuj. Innām āinwōt ad jañin rọọl ñan ḷāṃoṇ eo ad. Unin ej tōlḷọk kōj ñan kapijuknen eo ad. Ke ewōr plutonium 90 im ej pād ilo būruon ek kaṇ im kweet kaṇ im wōr kaṇ im wōn kaṇ. Kōn etan ñan ia? Ke kōle ej an isolated single island. Ruwatimjuon allōñ ilo juon allōñ eḷḷap ṇo. Ak ejjān kalbuuj. Rej permanent location, rej temporary location ko me jej jab maroñ in kakijene ie. Ak Amerika ej ba, eṃōj an call base jān kōj. Lukkuun ṃool eo, jen kar protest im ba ri Amerika koṃwin kōrọọl itok ijoko jikin kab ṃuri ko ami. Koṃwin kōrọọl itok ṃani ko ami, im koṃwin juon kōn bwe koṃwin rọọl ñan kapijuknen ami. Ak koṃwin jab play card, koṃwin kajjioñ iwōj kōm ṇa laḷ in am, iwōj armej rein am. Koṃ ṃuri, lukkuun ṃool koṃij criminal. Koṃ ar ṃan 177 armej in Pikinni. Ro rejako rainin, ro ḷap im ri ḷap ro, koṃ ar ṃoṇe er im ba, kōmin bar kōrọọl tok koṃ ñan laḷ in ami. Raar kōrọọl kōm. Rej jañin kōrọọl kōj 77 iiō kiiō. Ak jej baj eddo kōn men in ak kiiō, we are faced with receivership. Kōnke jet advisor kab jet ri-jiddik rekōṇaan bwe ren control e. Kōnke ta ejjab bwe raar detonate e Bravo shed im rupe baaṃ eo ioon Pikinni im ilo Fort Hall ke. Kiiō jeḷā bwe ren lili kōj im kapok mejān im pukot jerbal kein ad im ej juon kōn bwe Amerika en letok ijoko ad iuṃwin compact ṇe ilo ad jutak ilo ri tōl rein ad ilo kien in ioḷap. Ak ta ṇe ej ri pālle raṇe. Elōñ aḷap raṇe ṃōṇōṇō bajjek. Koṃṃool, koṃṃool Mayor. Ejāmin lōñ naan ko inaaj kōnono kaki, eo koṃ ṃokta ikōṇaan kwaḷọk aō kaṃṃoolol Anij ilo ālikin raelep in. Ilo ad jet ilo kien kab ilo ṃanit kab ilo kabuñ. Kab rein ro rej raar kobatok ilo raelep in rainin. Ij jab bar errā ilo ḷōmṇak in bwe kien en bōk maroñ eo in likao in Pikinni. Āinwōt aō kar dik im rūttoḷọk im lo an ri-tōl ro an lale ṃani ko aer. Ejjab kien. Ak ri-tōl ro an Pikinni raar jipañ ri-tōl ro an kien. Irooj ḷapḷap Amata Kabua eo ear president ilo tōre eo. Pikinni ear leḷọk jipañ bwe en maroñ jutak iaḷ eṇ jān Rita ñan Laura. Ear bar leḷọk ṃani bwe en jutak power plant. Ear bar kōṃṃan ṃani bwe en jutak airport eṇ ilo Mājro in. Ta in bwe kien en maroñ bōk maroñ in jān armej in Pikinni? Eḷaññe koṃij lo kōn ri-tōl ro jet, ejjab eṃṃan aer lale kōn, eban maat armej ñan tōl kōn. Ak ta eo bwe koṃwin kar itōn bōk maroñ ṇe? Rainin armej in Pikinni lockdown. Ejjeḷọk salary, ejjeḷọk jāpenjepen, ejjeḷọk ṃōñā, ejjeḷọk cash power, ej kab wōr ilo bwebwenato. Ta in kien ej kōṃṃane kōn kōm kiiō? Kōj jet renañin mej jidik. Enaaj buñbuñ ḷọk ñan Amerika eḷaññe koṃ ban jipañ kōm. Ij kajjitōk maroñ ilo iien eo ṃōkajtata bwe koṃwin lale lockdown in ej jelōt armej in Pikinni rainin. Ña Jaja Joklu eo ej juon iaan ḷōḷḷap ro rej jetñake eñtaan jān raan ñan raan kab jān iien ñan iien kōn armej ro an. Im ña ij jab kōṇaan errā 100% bwe kien en bōk maroñ in jān likao, jiroñ ro rej tōl armej in Pikinni. Eḷaññe koṃ jab lōke ro jet, ta eo bwe koṃ jab kāālōt ro jet? Ke eban maat, eban maat ri-tōl ñan tōl armej in Pikinni. Ak ejjab ami jerbal bōk maroñ ṇe bwe ṃani ṇe ear itok ñan baijin kab ear jab itok ñan kōṃṃan jerbal ko an kien. Ear itok ñan armej in Pikinni ilo an kar ri-Amerika joḷọk baaṃ eo ekajoor 100 alen jān baaṃ eo raar joḷọk ilo Hiroshima, Nagasaki. Amerika, ñe kwōj roñ, kōm lukkuun jorrāān kōn lockdown ilo tōre in. Ta eo kien emaroñ jipañ kōm kake? Etke ejjab jipañ kōm kiiō? Letok jāān ilo iien eo ṃōkajtata. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ aolep. Ekwe, enaaj itok juon iaḷ ḷọk bar kōnono, jemaroñ roñjake juon bar al ṇe. Bwe kōn eo jañin lōñtok. Ej ba juon naan. Ñan media, mejatoto, global, laḷ in, emaroñ rōḷọk jidik an ḷōḷḷap ro jemān kōnnaan bwe rej aer nañinmej an. Bwe ren koṃ meḷeḷe ta kōḷmānḷọkjeṇ an armej raṇ. Im ñe koṃ maroñ bar re-edit e, meḷeḷe kaṇ, ñe koṃ roñjake ipeḷaakin laḷ in, ekwe meḷeḷe ko kaṇ. Kwō jeḷā ta bwe kōṃ kwōn kōmeḷeḷe laḷ iuṃwin ettoon bwe bungalo ak ilujeṃ bwe en kōperoḷ jokdu. Kaṃṃoolol Anij. Ilo rainin ilo ad koba ippān doon. Ilo ejjeḷọk tōmak ak kōjatdikdik eo jenaaj kar koba ippān doon ijin. Bōlen Bautij, ṃōttan ro ad ilo kien ko ad. President eo ad wōj. Minister ro rej jerbal ippān barāinwōt. Im aolep senator ro eḷaptata family wife ilo ad wōj koba ippān doon ilo meto jidikdik in jowi mour ie ilo aelōñ kein ad. Group in rainin ear kobatok ilo am roñjake iien naan ko rej peḷḷọk jān kajjojo group ilo ad wōj koba ippān doon ilo jukjuk im pād kein ad. Armej in Pikinni ro jaar ippān doon. Jet armej ro raar jerbal ippān doon, kautiej doon, eḷaptata koba ippān lōḷḷap im ḷōḷḷap ro ilo am kar jepdikḷọk jān doon ilo jukjuk im pād eo am. Eṃṃan am jerbal ippān doon ṃaantak ilo bwijin iiō eo rej jeṃḷọkḷọk an lōñ barāinwōt. Ak ejjeḷọk am tōmak ak kōjatdikdik ke jenaaj kar iioon juon wāween eo jej iioon rainin. Ekabuñit aolep armej in Pikinni mejān laḷ in ilo ad wōj ejjeplōklōk. Ak ijo ij kar jeḷā ke armej rein ej jet armej ro rej joḷāāl. Rej jañin rọọl ñan kapijuknen eo aer. Ak ijo eḷak pād ijekein im kōṃṃane jet kobaik ko rej eṃṃan ilo ad wōj jab koba ippān doon. Ekwe kōṃṃan men in ad wōj jepel jān doon ilo jukjuk im pād ko ad. Ak kōm armej in Pikinni juon wōt baaṃle, kōm ar itok jān juon wōt baaṃle. Juon im ruo wōt lōḷḷap kab ḷōḷḷap. Ak rainin, eṃōj am wōj kōttoḷọk doon. Im jorrāān kōm ar itok jān juon wōt baaṃle. Ak kōmij ṇa etaṃ jet ro me rej toḷọk, kōmij jab lo er im bwebwenato ippāer kōn am wōj pād ilo wāween kein jej pād ie rainin. Men in ej juon men in am wōj kōḷmānḷọkjeṇ bwe ear jab āindein ilo jukjuk im pād ko ad. Group eo jeṃḷọkḷọk raar kōṃṃakūt laḷ in rainin, kōṃṃakūt aelōñ kein bwe ren kōjenolọk juon naan jidikdik eo jej roñjake, receivership. Armej in Pikinni raar jab deḷọñ ilo naan rot in. Bwe jet ro raar jeḷā ṇae doon im jeḷā lale doon. Im armej rein raar kobatok ilo rainin, kōṇaan eo ami bwe koṃwin ḷoor kōṇaan in an council rein, mayor rein. Ej kab jeṃḷọk kāālōt ko rej jeṃḷọkḷọk. Ijo jaar kōṃṃani kāālōt ko ad. Im aolep men ekkar ñan ḷōḷḷap ro kōm ar mour ippāer. Ñe council raṇ ami rekōṃṃane juon wāween, ri tōl ro ami raṇe, eṃōj aer kāālōt er. Ak etke epād im ḷak iiō in, raan kein, ewōr bwijin kain men reoktak. Im jej jab jeḷā ta unin ke ijo jej koba ippān doon im bōktok aolepen ḷōḷḷap ro, council ro ad, mayor ro ad, er ro rej tōl kōj. Eṃōj ad armej in Pikinni kāālōt er ilo aolep election. Ijo ej pojak bar deḷọñ ilo an juon election, epaak tok. Ijo ej bar pojak kōṃṃane juon ad kāālōt ñan ri tōl rein ad, kien in ad, eḷaptata jukjuk im pād kein an armej in Pikinni ilo ad jojoḷāāl. Bwe bar juon alen, kōṇaan eo an armej rein kiiō bwe koṃwin ḷoor kōṇaan in am. Joḷọk naan ṇe, receivership. Bwe ejjab juon naan eo kōm kōṇaan deḷọñ ilowaan. Kōnke kōmij jañin jeḷā wāween mour ilowaan. Kōmij jañin jeḷā wāween naaj koba wōj ippemi ilo ami naaj mour ilowaan naan in. Ak kōm ar pād wōt ilo naan ko, mour ko an rūtto ro, ilo ami koba ippān doon, jerbal ippān doon, Im rainin, kōm jeḷā ke eṃōj an rup im jepeḷḷọk. Ak pekin eo, kōm ar ḷoor ilo rūtto ro ad, āinwōt alwōj kab jeṃḷọk kiiō, eñeo ajri raar. Anij en kōjeraaṃṃan kōj im bōk naan in an Mary an im ḷōḷḷap e bwe rej itok jān jukjuk im pād ko ad. Kōm ar kāālōt ilo iiō in bwe en rej tōl kōm, rej lọñiim, rej lọjien kōm, rej neem, rej peim ilo aolep ṃakūtkūt kab jerbal. Anij en kōjeraaṃṃan kōj im letok juon laḷ eo ejiṃwe kab jejjet bwe jouj en mour ilo. Koṃ kanooj in eṃṃool. Ewōr ami Anij eo. Reverend Ḷañriin ej loḷọk ri pekin ilo pekin kar juon tōre. Likḷọk ej ba ñan armej in pekin im ba, juon iien enaaj waḷọk juon eṃṃan ñan koṃ. Im Anij wōt ejeḷā. Im koṃ jeḷā bwebwenato in Martin Luther King ej ba, ke ṃokta in aer buki jọteen ej ba, I have been to the mountaintop and I've seen the promised land. Ij tōmak bwe juon iien ilo raan kein, ilo tōre kein, enaaj wōr men reṃṃan ñan armej in pekin ilo ad jojo aer. Ak jemaroñ jab ioon an itok ñan rein generation kein im jibwin ḷaḷḷap im leḷḷap rein. Ekwe, ñan kōjeṃḷọk naan kein ameañ ilo itok in, jekōṇaan bar kaṃṃoolol irooj ro aer Mājro in, aḷap ro im House of Irooj, Chairman eo, Excellency President Kabua, Cabinet eo an, im Methuselah eo ad wōj, aolep ri jerbal ro ad ilo kien in ad, kile media, ri-wa ro raar kobatok, Charlton eo bar ḷadik in pekin in, im Corey, im ro ṃool, Hillary, ña ibar karōkḷọk ainikien armej rein ilo rainin ilo video kab ilo ainikien roñjake. Ñan kōjeṃḷọk naan kein ameañ bōlen ij tōmak bwe enaaj lōñ ijoko im naan ko ñan ad kweilọk ippān cabinet eo, council eo ñan ad wōj bar liñōri wāween in im bar kajjitōk ilo ettā bwe wāween in en jako im en jab maroñ in bōk jikin. Jab juon men eo eṃṃan ad wōj kōḷmānḷọkjeṇ kake. Im ijeḷā ke ej baj, ekwe bōlen emaat, juon ad maat ameañ minit. Emaat, kein kōnono ad kaṃṃoolol aolep, koṃ wōj aolep ilo ami kar kōṃṃane iien in im kaṃṃoolol koṃ wōj, koṃ wōj ad joḷọk bōd ñan aolep armej in Mājro ilo ameañ kar roñjake ilo area kein ami kab bwebwenato kein. Āinwōt ami meḷeḷe ke koṃ wōj jojoḷāḷọk im ejjañin lōñ jikin ami wōj kọkoṇe. Ekwe Randy, ñe kwōmaroñ kōjeṃḷọk al in, mejañ ej al, line, kajjo village, iwelo wa kaṇe, im rọọl ñan aelōñ. Koṃṃool. Aolep men ko koṃ ilo newspaper. Aolep nōṃba kaṇ an council. An armej ro raar pād ilowaan chamber eo, aolep bwidej ko raar weiki, aolep team ko raar weiki, balloon ko raar weiki, rej deḷọñ ñan budget eo council ear pād, aolep million ko 20 raar pād. Ilo land bwe ren kōjerbal iuṃwin resettlement trust fund im aolep er council ear pād im rej transparent, accountable. Eṃōj eḷaññe koṃ lo ilo newspaper alen ej advisor eo ear ñan laḷ eo rej likūt im ba, emeañ ear kọọti, riab aolep. Wāween tok bwe en opiij. Bar juon alen. No! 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 Ejjeḷọk! Armej ro ṃōttaṃ im kōjepel ilo mour in, ej rein ilo aer kar itok kōn juon wāween eo eḷap im ekōṃanṃan. Im ij kaṃṃoolol eok kōn naan eo kōm ar roñjake im aolep er reṃṃan. Im kōmij kajjitōk kōn Jetōb aṃ bwe en jipañ kōm, letok ñan kōm karōk eo eṃṃan ippān doon eo eṃṃan. Kōn men in ñan kōm koba aolepen naan ko an ro renaaj kōnono jān kien eo. Kōmij bar kaṃṃoolol eok bwe renaaj kōnono ñan kōm ilo wāween aer naaj jiroñ kōm ia in kōmij ilọk ie ḷọk. Kōm ejjab itok bwe kōmin bōk maroñ kein jān er, āinwōt ke er ro rej leading aelōñ kein ilo kien ko an. Ak kōmij itok āinwōt jet ro kwaar doon bwe ren maroñ in pād ilo mour in. Im kōmij jañin lo bōd ko am āinwōt am kar mour im rūttoḷọk jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Ak aolepen wāween im karōk ko aṃ ñan kōm rej pād wōt ilo aer eṃṃan. Im koṃṃool Irooj kōn aolepen men in reṃṃan. Kōjeraaṃṃan aolepen naan ko renaaj waḷọk kiiō kab bōro jeṃḷọk. Mayor in ear bar kōnono ilo etan armej rein an. Ro raar bar kōnono, rūtto rein raar bar kwaḷọk naan ko aer kōn itok in am āinwōt am eṃṃakūt tok ñan iien. Ej iiō kien eo am ej pād ie, im eutiej ilo aelōñ kein, ej eñin kōmij pād ie rainin. Koṃṃool Irooj, koṃṃool kōn aolepen kōnono ko reṃṃan, iien kein reṃṃan. Kōmij bar kobaik ṃōñā jidik kein retoojak. Āinwōt an roñjake jet ṃōñā in kakajoor ko, jiṃa ej itok wōt bwe kōmin jiroñ doon ilo naan, ak kōm kōṇaan bar kakajoor doon ilo ṃōttan ṃōkaṇ in kajoor kein ñan kōṃṃan wōt ānbwin kein an kōn ke wōt ilo kajoor in ānbwin. Ak iọkwe aolep men kein ilo etaṃ Irooj, koṃṃool wōt. Amen. Eñin ej itok an armej ro ñan bar jab ilo wāween karōk eo me ear kōṃṃan. Āinwōt rej feel left out bwe kōnke eḷak wōr juon kāālōt ñan roñjake the other approach. Kiiō eṃṃan bwe kōmeañ ilo im baaṃle ko im overseas im kōl im āinwōt kōm ḷōmṇak ta ḷe, ak kiiō rej jab bōk ameañ ḷōmṇak. Eḷap tata kọọñ jeḷā ke bōlen en kar wōr juon kweilọk ippān ṃokta im ba, ejiṃwe ke, ewōr ke wāween men kaṇe me jej roñ wāween an kar itok im wōr receivership iktōltōl kōnke rej kajjioñ in kwaḷọk ke ewōr juon kien in im ewōr men ko rebōd ilo aṃ kōṃṃani. Im rej kajjioñ in likūt ilo newspaper im bōk nōṃba jān jabdewōt jikin im etal ñan opiij ko an IEA im kajjioñ gather information ñan take down e. Kọọñ jeḷā im administration e politically, as we understand, but im kiiō ekōṃṃan bwe rein ren maroñ in bōktok ṃakūt in aer, ejelōt kōm armej ro jet me kōm wōj elōñ ilo baaṃle eo, ṃōttan bwij ko reḷḷap ej rūtto ilo Pikinej. Bwij kein ad eñ, bwij kein ad kar Tōṃaaki, Kataijōr, Elton. Baaṃle ko an mama im baba rej bwij ko reḷḷap. Kōmij jab armej in Minnesota ilo, kōmij bar ajri in Kipinmeto im aolepen Lae im Wūjae im Wōtto. Kajjioñ in aḷap raṇe ad, President ṇe, Excellency Kabua, Irooj raṇe ad eñ ilo Rālik. Im eḷap aer ṃōṇōṇō bwe jemaroñ in bōk kuṇaad, im kate kōj bwe en jab juon wāween eo me emenin utiej ilo am kajjioñ in kōmeḷeḷe laḷ ṇe ilo ṃakūt eo an ro jet. Ak kōmij bar kajjioñ in kōmeḷeḷe kōj wōj jiṃor, kōj wōj ilo, kōj wōj alwōj, kōj wōj roñjake. Ej kōttōpar an local council an armej in Pikinej ñan make sure ke ej tōl aikuj ko aer. Im jān jinoin administration in, jekar ba ilo TOI ke jej kajjioñ in pukot kilen bwe jen etal jān kwōle, kwōjarjar im uwōnno ilo tōre in climate change. Im eñeo Interior ear release resettlement trust fund eo bwe kōnke eḷak lale edik lep eo lepen im kōmij mour kake im Amerika ear jate. Im kōnke ekar bōjrak an Amerika kanne resettlement trust fund in, ekar letok ilo iaḷ in resettle ñan Pikinni, ejabwe. Ekar ej mour 3 million, 3 million ñan rainin ñan armej in Pikinni. Bwe kōnke edik lep eo lepen ñan armej in Pikinni mour kake aolep fiscal budget ilo Oktoba ñan joñan population emaroñ 3% in lepen resettlement trust fund ñe kōm im ar bōke enaaj kar ñan salary eo. Wōn an Amerika kar kōtḷọk resettlement trust fund eo? Im ikōṇaan kajiṃwe men in ke kōm ar jab ba ñan Congress im ba kōm ban bar rọọltok, kōm ar ba ñan Interior im ba kōm ban bar rọọltok ñan ippān. Ak ñe Congress, toon wōt an armej in Pikinni pād ilo laḷ in im rej jañin rọọl ñan laḷ eo aer im peḷḷọk ilo kapijuknen aer, Amerika en letok ṃani ñan kōm bwe kōmin maroñ in survive aolep iien. Im kōttōpar an im ejjab kōttōpar an ejjeḷọk bar juon wāween, ejjeḷọk bar juon buñtōn in make sure ḷōḷḷap im laḷ ko remaroñ survive, remaroñ takōtō, remaroñ. Im kajjitōk jipañ bwe cabinet en joḷọk wāween in, kōnke ejjab fair-sided ilo ameañ kallimjek. Eḷaññe āindein im ña ij tōmak bōlen cabinet en kōṃṃane juon an survey ilo kōle kab ilo ippān armej ro im ekajet er bwe en bōlen en clear ḷọk jidik. Ak ekwe bōlen naan ko kein, Charlotte, ikōṇaan kaṃṃoolol koṃeañ ilo media kōn ami maroñ in kōṃṃane pija kaṇ. Kar kōn nejin Corey Rejena, bwe our brother, bwe jeḷā in Pikinni ear ṃōṇōṇō bwe koṃ maroñ pād ilo jerbal ṇe, maroñ kadiwōjḷọk ainikied eñ ilo ad kajjioñ in jar ñan laḷ in. Ro juon adeañ documentary video ej diwōjtok ilo jeṃḷọkin May in. Ekar kōṃṃan jān jet ri pija ilo Canada, ej aorōk in 800 million dollar. Aolepen story ṇe an armej in Pikinni Im history in aer epād ije, epād ilo video ilo Las Vegas eo, ilo Washington DC eo, ilo Pickens eo, ilo Philly. Bwebwenato in story in ñan ad letok laḷ in im kwaḷọk ñan laḷ in im kōjeḷāḷọk ñan laḷ in ñan jabdewōt armej ilo jabdewōt jikin ri tōl im bwe ad kab bōk contribution im jipañ im donation ilo jabdewōt wāween bwe ren jipañ kōj ilo ad pād wōt ilo jojo. Naan in rej ilo etan ḷōḷḷap ro im ḷōḷḷap ro, wāween eṃṃool. Kile aolep im kautiej aolep.